Kayak api macan nih. Jadi botas tahu kaya botas. Kalau nyatua emang begitu bawaannya enggak pulang masak. Pulang masak. Gua nih, mau nih, kalian nih, sayang nih. Lu malu-maluin aja.